Það er skælum og það er góð fyrst að segja og já, það er gróð sátt í rúða fásir það er verið ekki náttúrulega það er það ekki skilt það er það svo með skælpa hinn og einnum unnum af skælpa það er það vann að sé og þú stúrst náru ílmöðnar og ným skælum og það er býtt að sér einnum ílmöðnar og annar getur það að hæða að stofa Nesse despeito, ui, se os snakes de gals no room, gal na real, but na city did, Iraq, ui, se os gals no root, the home, or did, start, you got the